إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، هذا الكتاب أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، جميع عشيرتنا والمعلمين أجمعين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلومه في الدارين. آمين. Lanjutnya. Oke. Pokoknya. Hah? Jadi ada dua kelompok manusia yang handak makrifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, urang salik, yang kedua, urang majzub. Jadi urang salik, urang nang baatur wiridan dulu dan inya mengamalkan ikhlas karena Allah Ta'ala. Nah, sedangkan majzub itu langsung ditarik hatinya ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ia kada melalui wirid-wirid kaya urang-urang salik. Watsaniyatu, dan bermula yang kedua, ini urang jazab nih. Li arbabil syuhud, bagi orang-orang yang bisa musyahadah kepada Allah Ta'ala, wal istibsar, sama artinya. Al mustadillina, orang yang berdalil, bil mu'athiri, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alal athari, atas makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi urang ingat badahulu hatinya ka Tuhan, hanyar ka makhluknya, tafakur atau berpikir. Wa hum, mereka itu ialah al-majzubun, orang-orang nang wali-wali majzub. Fi hali tadallihi, pada ketika turun mereka itu. Nah. Fa inna fikratahum, maka sesungguhnya pikiran mereka, nasyi'atun, timbul atau terbit, anis syuhudi, daripada mengingat Allah, wal ayani, dan kenampakan atau kenyataan Allah. Jadi cuma lihat alam nang ada ni, nah, Bang, itu semua nang menunjukkan ke adanya Allah atau nampaknya Allah Ta'ala di alam. Kenapa? Karena alam kadada amun kadada yang tukang ulah. Jadi ulahan tu menunjukkan ke tukang ulah. Mustahil ada punduk di tangah padang, mustahil ada punduk di hutan amun kadada tukangnya nang membikin itu punduk. Nah. Wa hadza, dan ini, liman aradallahu, bagi orang yang Allah Ta'ala kehendaki, takmila halihi, akan menyempurnakan keadaan si majzub tadi. Kama marra, kaya terdahulu. Wa illa, jika tidak, fa ba'duhum, maka sebagian mereka itu, yadumu, kekal mereka, jazbuhu, jazabnya. Nah. Wa adamu sahwihi, dan ketiadaan sadar mereka itu. Nah, ya, marina orang gila itu kayaknya jahirnya tuh, padahalnya kada gila. Jahirnya kada, jahirnya kayak orang gila, tapi hatinya kada gila. Karena gilanya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan lah nang sahwu ini nah, atau jazab ini nah, pernah itu singgah di dalam hati kita, sehingga jangankan orang lain, kita ini diri kita pun kada sadar lagi. Nah, itu jua handaknya tuh. Jadi udah sampai ke situ makamnya, dunia ini dan isi-isinya tiada berharga di dalam hatinya. Nah, ini nih. Dunia dan isi-isinya kada berharga di dalam hati. Nang berharga apa? Hanya zikir kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Harus mulai kita ke sini. Kayak apa caranya? Mangamal. Cobakan lah. Berapa kali sudah infonya lah. Nang nyaman bulan puasa tuh, Junai. Jadi tulak ke hutan. Tapi jangan pandang urang hutannya. Nang di bawah mana kah duduk, ambil tasbih, Junai, nah. Tasbih itu. Jadi kita bingat lawan Tuhan bujur-bujur, nah, jangan sampai masuk makhluk. Tapi kita jangan manusia, nah, tapi hati kita nang bulat-bulat ke Tuhan, nang bulat. 10 masih kada berasa balum, 20 kada berasa hati kita nih, 30 mungkin kaina ka 100 berapakah hati kita cinta lawan Tuhan, hati kita rindu lawan Tuhan dan handak mati wayah itu jua. Nah, bila sudah boleh itu bulik pulang ke rumah, isuk iya pulang. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan nang dipandirnya nah pernahlah diri kita merasakan. Jadi urang-urang nang kaya ini mah, bulik kah? Bulik. Tinggal aja napa, tatinggal sini mutur, mutur, ada kisah. Nah, jadi mun urang sudah suah ka sini, ini makamnya mambulik itu kada ngalih. Nah, kada tahu nih. Engkau tuh, Datu, mangganangi perasaan engkau yang terdahulu di pelaminan ngalih kada? Yang ini maaf lah, yang belum lah. Karena yang belum bisa merasakan itu. Ayo, kalau menjadi, apakah susah mengingat yang engkau duduk dahulu di pelaminan di yang di kanan, umanya di kiri? Ayo. Kenapa jadi kada ngalih? Jun. Nah, itu Jun orang-orang wali jazab. Jadi orang wali jazab apa, ilahi anta maksudnya nyaman. Kita ini ngalih jadi kaya itu, ngalih, ngalih kada itu, ngalih betul. Jadilah tapi pulang nah, bila ingat di sahu ini Tuhan maandak nah, ini nang tahan nang kada bebinian sampai ke mati. Ngalih. Ini apa yang Tuhan itu? Kenapa malah jadi itu? Karena Junai hati kita nang sebuku aja. Ya kok? Hati kita sebuku aja. Bila masuk dunia hilang akhirat. Bila masuk zikir lawan Tuhan, ingat lawan lain baraka hilang. Itu aja. Ma ja'alallahu qalbaini fi jawfi. Tidak Allah menjadikan seseorang dalam rungganya apa tuh dua hati kan. Lah ingat A, hilang lain. Lah tuju kita akal kahilir, hulu, kanan, kiri, takipai. Nah, asa akan hati kita nih. Lah ingat ke dunia hilang. Kayak channel hasil HP ya lo kok. Nah, HP mau dua ada layarnya lo kok. Kayak TV tuh. Bila buka RCTI hilang Antv. Bila buka Antv hilang. Apakah ngarannya tahu jua. Takon lah. Ikam Jun bahari di Banua Hanyar tuh, tuh. Kada ingat aku tuh, ikam betatai itu tuh. Di pelaminan aku duduk. Iya, lawan siapa? Lawan Ayang Sanimah. Ya, apa? Pas ikam bersanding di pelaminan dulu tuh, banyaklah Jun bibinian-bibinian yang hadir, yang mangabulakan undangan bini angkal. Banyak lo, orang kampung secara nyata. Dan ada lagi Jun bibinian yang udah bungas jua orangnya. Ayo ikam lihat nang ikam duduk nah, lawan apa mana kurihing-kurihing. Ya. Ada lo kok, nang makanan, yang kok yang anum-anum pada yang ada lo. Nah, apa jadi kita pikir lagi ikam? Nah, begitu bilang. Hanya contoh lo kok. Ini kalau kayak contoh di dia. Malihat ya, mati kalau nang mencungkung A, B, C, D, E, nang ada nya. Tapi hati kamu mana? Allah. Jadi ada-ada pang satu dua belum ya. Ini kayaknya orangnya jadi wali apa, wali majzub loh. Ya kan? Ada. Nggak tahu ada kau dikisah aja udah. Nah, udah. Ya udah. Banyak ada nang bagus-bagus orangnya, tapi ada lah mulai kata lirik ini nang di higa nih ada nih. Nang mencintai diriku nih jujurnya ada. Nah, kaya itu jua Junai hati kita lawan akhirat. Ini contohnya nih, lucu-lucu aja lah. Bujur ya kok. Nah. Contoh lagi nah supaya masuk pulang. Jun, ah salah. Kil, ikam nukar sepeda motor, motor mana itu? Next, next. Ah ya, next. Next tuh. Ya kan jua. Pas ikam hanyaran kaya memakai nemu, oh, ke pasar. Padahal kira di pasar tuh ada nang harat badan itu larang, terlarang tuh. Ikam asa napa? Asa mudahan mahayal pun urang tuh lagi. Atau apa seorang tuh asa iya buka aja. Ya kaya, ya pakai. Asa kan tahiraukan urang lain lagi lo. Nah, kenapa? Lanyap ya. Lanyap sudah ada. Nah. Jadi pandir terakhir ini apa deh? Kaya apa hati kita supaya lanyap lawan Tuhan, lawan Nabi. Ini aja nang mungkin nang intinya mah ya. Ini kukunciannya, ini kukuncian ibadat, kukuncian akhirat. Ini nih, menang dipandir nih. Jadi kukunciannya apa? Supaya kita nyaman dalam ibadat lawan nyaman akhirat. Kukunciannya kaya apa supaya kita lanyap lawan Tuhan, lawan Nabi. Nang nyaman hati kita nih mengingat lawan Tuhan, lawan Nabi itu kaya apa? Nang nyaman. Kalau udah nyaman tuh itu sudah tuh, ya dah, ya dah. Bulik ah, bulik. Oh, ini rata nih kaya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Dan kita handak kaya itu tuh kena mati. Jangan apa, jangan menghitung dunia mulai. Kena kaya ini nah. Ada nang lintuk pas belajarnya nih, ada nang lintuk pas mati langsung. Lawan urang lintuk rahatan manguplu. Napa kaya ngaran habang tuh, mabat hayam tuh. Salah. Apa kaya? Nah, tuh. Lintuk jua deh, mati jua. Lalu mati mangaji nah, dan memuji Nabi nah. Tadi ya apa abah ini mas mati. Urang nah lintuk teh jua, lihat di tangannya. Habang teh, ubat hayam teh. Ayo mana nyaman kita memandang nang mati urang nintu lawan urang nang sikung. Gitu. Mana nyamannya? Ilok kok. Nah, jadi kita kada kawa lah, kada dilatih di hati nih. Ih, nang sudah ilmu aja kan masih tetap dia lawan dunia lo kok, lagi nang ada napa-napa. Ini ada bersanding nih, kalau lagi nang barang pina mining, nang bersanding itu sudah. Jujur aja dah nah ikam lah, melihat bungas tuh ikam kira aja pang, nang buliknya mati kada kah? Ada. Itu nah sudah itu tuh baru mulang. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat hati kita, selalulah hati kita ingat lawan Dia dan kekasihnya, yaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi fa'lam annahu, ada Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Satu. Ayatnya tuh ayat Quran tuh jadi itu tuh, fa'lam annahu la ilaha, ayat Quran tuh. Yang kedua, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Jadi nyaman lawan Junai lawan bajikir lah kok sambil ayun anak nih. La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Maulana. La ilaha illallah, Allahu ghaffarudz dzunub. La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Maulana. La Pas mulai syairnya itu. Nah, paling nyaman dinyaringan. Jadi Khadijah tu mulai bila diguring tu nya nah, terbang lah. Lah, ini nyaman sih keguringan. Jadi mudah-mudahan kita guring kaina ke akhirat membawa la ilaha illallah. Amin. Wah, bisa kisahnya. Jadilah kita mahirlah mengingat lawan Tuhan, mahirlah hati kita mengingat lawan Nabi, supaya napa? Supaya hati kita nyaman. Kenapakah masalah-masalah buati hati kita untuk kena halus lah, lahir, lahir, dingin, dingin hati kita nih. Apakah masalah? Kan kita hidup pasti jua bisi masalah, pasti. Apakah masalahnya? Tawakan? Ya, tawakan nah. Ditinggal pergi kami ai sama aja jua. Polisi dia, ya kok. Bahkan nyaman-nyaman. Ada laporan ke sini nah. Menangis lakiannya lah, oke. Wah, Allah Akbar. Ada yang bepara sudah dua. Dia, nah, tahalukup. Lakian tahalukup nah. Nah, ya apa kira? Nah, kita yang mendengar aja gini. Sadih hati nah. Asa karukut meh. Hah? Sadih karukut? Apalagi amun diri kiaihan, jadi syukur-syukur lah. Jadi nah ada-ada ya nah. Jadi nah ada-ada sudah baisi lah, syukur lawan Tuhan. Itu nikmat Tuhan. Tapi bagi belum yang belum-belum, janganlah putus asa. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Tahu dengan keadaan hamba-hambanya. Asal bujur-bujur aja lawan Tuhan mainta, asal berharap bujur, insya Allah Ta'ala boleh aja. Takuni pang Mali, Banjar itu handak nambahi lah. Ada nang tahalukup ni tai kucing rasa coklat kah? Nah. Ada nang tahalukup nih. Mas banget. Allah. Jadi me, amun kada hakun terluka, janganlah engkau bermain cinta. Karena cinta napa bisa membuat kita bahagia dan bisa membuat hati kita. Jadi penjajahan cinta ini bahaya jua. Nah, ini pang Mali ai. Kita untungnya bisi ilmu ketuhanan lo. Ya kok, ini untungnya. Wah, ingin kan sikung. Masih banyak lagi di luar. Tapi aku kadanya lagi pulang. Ayo nyaman, nyaman juga. Allah. Bal huwal aghlabu, bahkan itu kebanyakannya. Nah, jadi orang tu napa? Lupa, orang dengan dirinya pun lupa jua. Fihim, pada mereka itu orang-orang majzub. Wa qad taqaddama hadza, dan sudah terdahulu ini kisahnya. Inda dzikril majzub was salik. Yang ketika penyebutan orang majzub dan orang salik. Wa nau'anil madzkurani, dan dua macam nang telah disebut keduanya. Binisbah, dengan dinisbahkan lil musytaghilina billah. Ini nih. Dengan dinisbahkan bagi orang-orang yang sibuk dengan Allah. Nah, jadi mudahan lah. Ya, jangan nang wajib aja digawi. Nang sunat pun digawi jua mulai. Rahimallahu abdan shalla qabla asri arba'an, jar Nabi. Mudahan, jar Nabi, orang kana rahmat Tuhan nang sembahyang asar tu ampat rakaat. Sunat asar. Ya, kadang kali jadi wali Tuhan dua rakaat tuh, ampat rakaat tuh digawi. Amma ghairuhum, nah, adapun selain mereka itu orang majzub dan orang salik, wa humul ammah, itu orang awam, jangan kita aja masuknya. Orang awam itu sampai lima waktu, puasa bulan Ramadan, masuk surga habis. Orang awam tuh. Ada orang salik lawan orang majzub, nang dicarinya am surganya. Allahu khairun wa abqa. Jadi penyihir Fir'aun nih. Oh, aslinya orang kafir orang itu tuh, tapi ditarik Tuhan hatinya, iman lawan Tuhan. Sekalinya jadi wali, jadi wali, nah, tumatannya, Tuhan mengangkat. Jadi kita harus jadi orang nang salik. Ini orang awam tuh. Nah, fa fikratuhum, maka berpikiran mereka itu orang awam, li tahsilil tasdiq, untuk menghasilkan pembenaran. Nah, ada orang nang salik atau majzub tuh bujur dah hatinya lawan Tuhan. Tinggal menambahi aja lagi nih nang anak orang awam nih nah, supaya hasil hulu pembenaran itu nanti jauh banget makamnya tuh. La, bukan li ziyadatihi wal iman lah, dan keimanan, la li ziyadatihi, bukan karena untuk menambah keimanan itu, kada membujurakan iman nih, inya kada pinganu, tapi harat belum. Siapa Tuhan ikam? Allah. Bilang dalilnya Allah tu pang ya. Nah. Kada mau lah. Jadi kita harus ilmu yakin kita beli. Wa'lamu ilmal yakin. Jadi 1020 tuh harus lah. Ini lagi tasarah aja pokoknya. Jadi nang anum-anum atau nang tuha jua wajib kita belajar 1020 tuh sampai A sampai Z nanti. Dunia itu banyak nang tuha belajar itu supaya hati kita ini bujur beriman lawan Tuhan. Apa dalilnya? Apa buktinya? Nah, kalau menyambatakan, nah, itu ngarannya makrifat lawan Tuhan karena dengan ilmu hanyar-hanyar, bukan menjauhinya belum itu. Ini kada kawa nang santai-santai hidup tuh, kada kawa, harus nuntut ilmu agama. Makanya Nabi memadahi lawan kita, napa jar Nabi lako? Nama hadisnya? Jaddidu, jaddidu imanakum. Ujar Nabi kita, hanyarilah iman kalian. Iya, ya Rasulullah, ya sahabat, kayapa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Kayapa mahanyar iman itu? Ujar Nabi, baca la ilaha illallah. Bertakun ulun, ikam jua hari ini nah, hari Jumat. Muntung ikam membaca la ilaha illallah, yang hati ikam memaknai tiada yang ada, tiada yang wajib disembah dengan sebenar kecuali Allah, berapa kali? Kali boleh kadzib. Muntung ikam membaca la ilaha illallah, hati ini memaknai, menjazamakan dalam hati kita, tiada yang wajib disembah dengan sebenar kecuali Allah. Itu berapa kali di hati kita tuh. Nah, hari ini teh, hari ini teh ada kan berapa kali, berapakah? Ini pamulaan aja. Oh iya. Jatuh pulang lah. Berapa kali? Nang dahulu babini pada kami nih. Nah, 33. Nah, bisi mun urang. Nah, nah, banyak jua nah mun urang satrumannya. Masya Allah. Nah, iya. Nah, tahu sudah lah. Akor. Yang khutbah pulang nah, inang wani menunjuk lawan tangan di mimbar nih, mau bertungkat-tungkat pulang. Mahli pulang. Berapa kali kah muntung kita, muntung ikam la ilaha illallah, hati ikam nang mana kah isinya? Berapa kali? Ungkai jangan apa supaya nang lain menurut. Dan kita harus saban hari digawi itu tuh, supaya jadi guru, supaya ubah hati kita nih, jangan nang muntung wara. Ada aja muntung faedahnya ya, jika apa ngarannya, muntung wara ibadat hati lalau baik aja, tapi nang paling asarnya ganal ya kah, muntung lawan hati-hati nih. Bejikir muntung, bejikir hati mengiringi. Nah, itu nang harat, nang mulahan kandal hati kita nih lawan Tuhan, keyakinan. Ayo mahli ungkai. Jangan dalam tapih ungkai, jangan. Ayam. Mau jadi fa'il. Jadilah kita ada nih, nah. Sekali lagi, nah, mudah membuka ilmu dalam diri kita dan mendengar. Jadi harus ada hati kita nih, nah, nang bujur-bujur bahadap. Napa am? Nang ghayatul iqbal ni teh, ghayatul iqbal, ya kan? Nabi kita urang nang paling kesudah-sudah berkespa, paling harat pasti kita napa bahadap hati lawan Tuhan. Jadi hati kita, muntung kita la ilaha illallah, hati kita memaknai. Nah, mana kita nak ingat maknanya itu harus ada saban hari. Itu juga nang mengandali hati kita tuh kayak hati kita tuh mengandali, belum yakin lawan Tuhan tuh. Kada kawa diharai, kada kawa. Kada kawa. Kada kawa diharai itu. Karena apa? Karena keyakinan sudah ada di dalam hati urang itu. Contoh aja lah nih, kalau bukan contoh terakhir nih. Ikam ja nih. Lawan parang lah, urang kafir nah. John, ikam masih aja kah baiman Allah Ta'ala dan nabinya? Umpat kami kah? Makan ni samurai ni di gulu nah, tinggal mereka. Kok? Ayo, uji urang, ikam tuh sarik ikam aja. Kayak ikam tuh, maka mati, kada mati. Kada di istilah ampun lagi. Ya. Kan mau, itu jahirnya lo, nang jahir kita pandirin jahir lo. Hanya adi nama terserah aja urang nih memberi timpo nih urang kafir nih. Dan di ayun lagi kayak ibarat film Cina tuh apa ya, bahari film Hakim Bao lo kok, Hakim Bao. Nah, tuh parang nang manata gulu tuh ganal kono, angkatan lo kono. Bila dilapas talinya tuh numel kok, langsung pagat kapala lo kok. Nah, dan kita sudah kayak itu tuh nah, gulu kita. Karena kalau lagi dinapa itu tuh udah tinggal orang tinggal ibarat tumbul, tinggal picik aja kicik. Nah. Iya ai. Sampai jam kita ke ini aja. Makanya Jun, mudahan dikabulkan Tuhan. Itu mi sadang musim tuh mi lo kok. Nah, digantung lo. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, handak menyambat Nabi kita tuh langsung kok. Nang tatalian tuh napa taka bawah nang sidin nang diri itu. Urang napa? Meninggal dunia. Sakalinya lo kok tabungkar kubur sidin, awaknya mulai masih utuh. Nah, kita berdoa lawan Tuhan lah. Jadi andai kata mulai aku diberi Tuhan anak lalakian ku ngarannya gitu. Kada ubah lagi tuh. Semalam tuh orangnya harat. Ya baju ikam jua kayak itu tuh sudah. Nang parang Cina tuh. Kono tuh mau kayak nang tampaha parangnya. Ada gipihan kayak panyancangan nang talang loh. Orang tuh tinggal umpat kami kan kada. Tadas ini sih sama tim. Kada lain lagi lo. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Renai, nah, parang talinya baju matan tuh nyokok pakai tanggulu. Anu ini aja kita kayak itu. Ini itu tuh nih kita cari tuh akhir hayat kita ini. Jadi mudah-mudahan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga katujulah muntung kita dan hati kita membaca dua kalimat nang mulia nintu, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, batahlil aja nah. Bisa aja nah ikam mau batahlil nah. Tapi ikam batahlil nah. Kita barawang jadi kami ziarah semalam untuk haulan Anang Ilmi, malam Kamis tu malih. Pas awal lima isanya, anjing kita salah jua nah. الفاتحة بالقبول كل سر ومقبول إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، خصوصا وروح العارفين الشيخ زين علمي البنجري وأبينا عبد الله بن شهراني وأربعين بنت حاجي سيوطي، لهم الفاتحة.